High-tech guys. High-tech na, wanay blower, wanay money blower nga pagi. High-tech na guys. High-tech na, wanay bulutay kay alanganin ra ang basakan. High-tech na laman taron. Vlog gawin tingog. Mura di tanah kamang. Vlog kuno to, way tingog ay, mura ta kamang. Upaw ng kaban. Magic ka. Oy. Way tingog ay. Way tingog guys. Kada.